madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni, April shata 14 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata ra ta, rum 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ntau lamang, hpang jahtum, yung ngwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Yawhan a laika, daw kaba 12, kaji 1 kaw na 11. Dai kahtawng e shanhte gaw shi hpe shi na shat hkap daw jaw ma ai rai nna, Marhta gaw shat lusha daw jau nga ai. Yesu hte rau sha ku hta jawm sha ai ni hta e Lazaru mung lawm ai wa langai mi rai nga ai. Maria gaw grai manu dan ai, manam pyaw ai, namhkawm ajet hkam masum daram la nna, Yesu a lagaw hta e chya ya nhtawm, shi a kara hte kasut kau ya wu ai. Dai sau a manam pyaw ai bat gaw, dai nta nhku ting hpring mat nga ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyu mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Behtani kahtawng gaw Yesu hpe e manam pyaw sau hte ru chya ya ai lam hpe na lu ga ai. Maria gaw Madu Yesu du sa wa jang, grai manam pyaw ai manu dan la ai sau hte e chya ya nna, Yesu hpe hkap taw hkalum la nu ai. Dai zawn Madu Yesu hpe e shi hkap hkalum la ai lam gaw, shi a shagrit shanem ai lam hte, shi a kanau Lazaru hpe bai jahkrung sharawt ya ai majaw, chyeju dum ai lam galaw ai nan rai nga ai. Dai shaloi e n chye tsun dan ai kamsha lam ni mung law law lawm na re. Dai hpe e mu mada ai Yuda gaw, ja gumhpraw hpe hpagawn shama kau ai hku mu mada nga ai. Teng sha tsun ga nga yang, Yuda gaw n dingman ai lagut langai mi rai nga ai. Ndai ga hpe sape ni a matu Yesu tsun ai gaw, Hkristan a tara gaw matsan mayan re ai ni a matu sha n re, matsan mayan masha ni ngu tsun ai gaw, mungkan a mabyin lam ni hte seng ai lam ni hpe tsun ai rai nga ai. Shing rai, ndai mungkan shingwang hta e Karai Kasang hte matut manoi nna sak hkrung ra ai hpe shadum ya nga ai. Karai Kasang hpe e malap kau nna, shinggyim uhpu uhpawng lam ni hta sha madung da nga sa wa ai lam ni hpe kaw yen na matu sadi jaw ya nga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shatai na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Sharpin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwi pyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika matsat 65 kawn, 68 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Dinghta ga de seng ai masa hka hpungtung gaw, anhte a shinggyim uhpung uhpawng hpe magawn mat wa ai rai tim, mungdan law law hta Hkristan ni malawng maga rai nga ai shara hta pyi, nawku hpung gaw ra kadawn dik ai ni hte rau sai ninghtan rap ra ai lam rai nna, tsang ya nga ai uhpung langai mi ra ai hpe, shawa myit hta kam nga ma ai. Simsa lam, shawa hpawng hta ninghtan rap ra ai lamu ga manghkang asak hpe makawp maga ai, shinggyim ahkaw ahkang hte mung masa mung shawa ahkaw ahkang zawn re ai manghkang ni hta, nawku hpung hku nna lapran shang mahtai ni hpe lang hte lang tang krum lai wa sai. Mungkan chyut shara shagu na Katolik jawng ni hte dat kasa ni, mai kaja ai lam ni gade sha jaw lai wa sai. Ndai lam gaw kaja ai lam langai mi rai nga ai. Rai tim, shawa myit hta nau n ra sharawng ai ga san ni hte seng nna shaga wa ai shaloi, anhte gaw shinggyim masha shari shadang hte shawa yawng a matu hta sha maju jung sadi dung let tsun shaga galaw nga ga ai, ngu ai hpe masha ni chye hkra di na matu, yak nga ai. Wuhpung wuhpawng ni yawng hte masha shada da hkrit dun lam ni hta zawn sha, kun dinghku mung grai sung ai htunghking manghkang hte hkrum katut nga ai. Kun dinghku a lam hte seng nna, shada da hkrit dun ai hta gawng kya ai lam gaw sawng nga ai. Hpa majaw nga yang, kun dinghku gaw wuhpung wuhpawng a npawt nhpang kaji rai nga ai. Dai hta anhte shada n bung ai ni jawm nga lu hkra shun hkaja la ai, shada da seng ai ngu ai lam chye la ai, kanu kawa ni tinang a kashu kasha ni hpe makam masham hkringhtawng hpe htawn shalai ai shara mung rai nga ai. Ya ten hta hkungran ai ni gaw myit shamu shamawt ai lam ni hpe shadik la ai hpan langai mi, tinang kam ai hku gaw gap la, sharai la, shadawn sharam mai ai hku she mu mat masai. Rai tim, hkungran ga shaka da ai lam hku nna, shaprai kau n lu hkra, wuhpung wuhpawng hpe jaw ya lu ai gaw, num yan la, shada hkam sha hkat ai hte aten kadun hta ra ai lam ni hta grau nga ai. France sara daw ni sharin ai gaw, jahkring shahkra sha hkam ai tsawra myit kaw na n rai, dinghku num yan la, lahkawng, sak hkrung prat a jawm pawng lit la ai kaw na shangai wa ai rai nga ai. Laika masat 67. Anhte a prat dep lai nna, mungkan ting hte matut mahkai wa ai prat hta, tingkyang akyu shanang ai lam gaw, langai hte langai rau kanawn mazum nna, rawt jat lam hte ngang grin ai hpe gawng kya shangun ai sak hkrung lai katsi hpe sha n-gun jaw nna, kun dinghku kata makai hkat ai hpe mung jahten ya ai. Kawa Karai Kasang hte anhte kanawn mazum ai gaw, masha shada kanawn mazum ai hpe shamai shatsai, shagrau sharawt, n-gun ban ai, jawng pawng hpawm ai, rai ra ai ngu ai hpe, anhte a sasana shamu shamawt ai lam ni hku nna, grau asan sha shaleng dan ra ai. Anhte a mungkan hta grau nna mungdan nkau mi hta majan hte conflict hpan amyu myu byin pru nga ai. Rai tim, anhte Hkristan ni gaw masha kaga ni hpe hkungga na, wunma ni hpe si shamai ya na, mahkrai ni htan ya na, matut mahkai kanawn mazum ai hpe shangang shakang na, shada a lit hpe tau yu na, ngu ai yaw shada lam ni hta maju jung nga ga ai. Dai ni na ten hta mung, ahkaw ahkang ni hpe makawp maga na matu hte Nobel gold hpe makawp maga na wuhpung amyu myu hpe mung hpaw ninghtan da masai. Dai gaw, wuhpung wuhpawng hte htunghking ni hpe gaw sharawt ai hta masha law law a shang lawm mayu ai kumla rai nga ai. Makam masham hpe htunghking hte jahtuk jahkaw ai hta dak hkat ai lam nkau mi. Laika masat 68, masha nkau mi a Hkristan npawt rudi gaw, sinna mungdan ni hta grau nna tatut sak hkrung lam langai rai nga ai. Nang e, anhte mu mada lu ai gaw, grau nna ra kadawn dik ai ni hta jet ai Hkristan masha arawt alai ni a kyem ai mora resource hpe mu lu ga ai. Kaja wa byin nga ai hpe makam masham myi hte yu ai shaloi, chyoi pra ai wenyi hpa hpe gat hkai nga ai ngu ai hpe mu mada hkam la na re. Masha law law kashin kamun hkam la nna, shanhte a kamsham ai hpe kaga masha ni hte lam amyu myu hku shapraw dan ai hta, jet ai Hkristan manu shadan ai lam n nga ai ngu nna myit la ai gaw, wenyi a n dut n dang rai, shadawn sharam hkrum ai lam n nga ai sha, shamu shamawt ai lam hta kamsham lam n nga ai tai mat na re. Lachyum gaw, mungga hkai li tum hpe kalang marang madat la ai hta grau ai. Hpa majaw nga yang, nawku hpung hte matut mahkai nga ai lam hpe shapraw shadan dan ai, jet ai Hkristan makam masham hte seng nga ai. Makam masham hte madat da sai htunghking gaw, mana maka ahkyak ai hpe anhte n mai yu shalai kau ga ai. Ya prat na dinghta myit masa ni e htim gasat hkrum ga tim, sasana majan je hkrum sai htunghking langai gaw, kamsham ai hpung masha ni hpe pawm hpawm dat ai hta grau nna, n dep n hkap re ai lam ni nga ti pyi, sutgan npawt nhpang grai naw nga nga ai. Sasana majan je hkrum sai, dan hkung ai htunghking langai hta tara rap ra ai lam hte makam masham grau nga ai. Wuhpung wuhpawng langai tai wa hkra n-gun jaw ya ai makam masham a manu shadan ai lam ni hte sai ninghtan rap ra ai lam ni lawm nga ai. Chyeju dum let hkap la, masat masa galaw mai ai hpaji ningli hpe mung madu da nga ai. Ndai gaw, koi yen kau n mai ai lam re. Kabu gara mungga hpe htunghking hta jashawn la na matu, htunghking lailen ni hpe sasana galaw ra ai. Catholic hkinghtawn labau lu ai mungdan ni hta nga taw sai sut su lam hpe n-gun jaw na, makawp maga na hte n-gun ban ya ra ai ngu ai lachyum re. Kaga, makam masham hkringhtawng lu ai, shing n rai, dinghta lailen hta grai sung ai hku hkan nga ai mungdan ni hta rai yang gaw, htunghking majan je sasana masing hpe aten galu a matu garan sa wa ra na ga ai. Anhte myit dum da ra ai gaw, anhte man man rawt galu kaba wa na matu shaga la hkrum saga ai. Htunghking hte masha hpawng shagu jasan seng hkrum nna rawt galu kaba wa ra ai. Katolik hpung masha ni a mying dan hkung ai htunghking ni hpe yu ai shaloi, Karai Kasang a mungga hte shamai shatsai ra ai gawng kya lam ni nga nga ai. Masha lam shatan ai, tsa ya, dinghku kata, zai mazut ai, misa hkungga de nau n sa ai, si htan kashan shangun ai, shing n rai, mandan lakle de woi yawng ai, shajan shalai ai hkam sha lam hte dai zawn re ai ni, mying dan hkung ai akyu hpyi lai nan lahta na lam ni hpe shamai shatsai shalawt ya na atsam npawt nhpang rai nga ai. Ya matut nna, Mama Mary nhpum ja-an shana ya na buga ntau hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai shiga madat nu wa ni, dai ni na buga ntau lamang hta, Prang Hku Dung jau aseng Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng lana shara ningjawn, lana tsup ja IDP hpyen yen kyem kaw shingnu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng gaw, tsawra ai manaw manang ni e, dai ni anhte hpyen yen kaw shingnu nga ai gaw, Karai Kasang lajang ai magam bungli nan rai nga ai, Karai Kasang hpe mung chyeju shakawn nngai, hpa majaw nga yang, anhte ni bumga kaw nga yang, malala abu shanut rai nga ai ni rai nga ai, masha law ai kaw nga yang, san san seng seng rai chye nga wa saga ai, myit masin akyang leng len ni mung galai shai ai ni law wa sai, nga sak nga sa ni grai hkrak wa sai, anhte ni hkumhkrang myit masin hpe galai shai la ga ngu, manang ni yawng hpe n-gun jaw mayu ai, n galai shai ai ni mung law law naw nga ai, n galai shai shi ai ni mung galai shai wa saga. Dai ni anhte masha law law mahkawng ai gaw, myit masin, hkumhkrang, akyang leng len galai shai na matu Karai Kasang lajang ai re, dai majaw, hkumhkrang myit masin mung galai shai wa saga, Karai Kasang hpe mung chyeju dum ga nga nna shana dat ai. Laiza jau aseng jeyang IDP hpyen yen kyem kaw shingnu nga ai Asumta Maru Lumban mung, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Shawng lam hta machyi makaw hkrum sha nga ai share ninghkring ni yawng hpe, tsi tsi ya nga ai tsi sara wun ni sara num ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang a tsawra myit hte tsi tsi ya lu u ga hte, lam shagu hta Madu Karai Kasang lam woi ya nga u ga nga nna akyu hpyi shakram dat ai. Sawbum jau ginwang San Luka sara ningjawn kaw shingnu nga lai wa nna, ya Shawili jau ginwang Nanglung sara ningjawn Nanglung mare kaw shingnu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin gaw shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai wa sai 2025, Satam man 3 praw 10 kaw na 14 ya shani du hkra, Shawili kaw numhpung sharin hpawng hpe galaw la lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Sharin ya ai Wa Jau Seng Nan hte sara num ni hpe mung n dang tsun hkra chyeju dum dik ai. Sharin hkam la lu sai kanu numhpung ni yawng mung, dinghku hpe kaja ai hku woi awn sindum lu u ga, akyu hpyi shakram dat ai. Zawbum jau aseng, Zawbum mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw shingnu nga ai Rosalin Labya Bawk Joi gaw, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn dat nngai. Tsawra hkungga ai RVA shiga hpe hkap madat la nga ai kanu kawa, kahpu kanau ni hpang de, kachyi mi tsun dan mayu nngai. Ya anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni maigan la kaw wa ai ni hpe grai tsun ai na lu ai. Hpa majaw anhte maigan la kaw jaw sha ai ngu ai gaw, anhte Wunpawng lasha nkau mi num la tawn di na gaw bai n lu bau ai hta gaw, sa lu na bai wa atup zingri zingrat re ai ni hpe mung law law mu mada lu ai hpe tsun jang gaw, bai n kam hkam, la dai na majaw, anhte Wunpawng numsha ni maigan jan tai ai law mat wa ai re ngu hpe mung, mu mada lu nngai. Dai majaw, anhte nang ngai yawng n nga shada da, grau chye tsawra manu shadan hkat sa wa ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga tsawra ai, RVA shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yu ngwi ninghkring rai nga ai, nding aja shangwi shapyaw da ai, wudang ntsa ngu ai, yu ngwi mahkawn hte, nu wa ni hpe shangwi shapyaw ya na ga ai law. Prang Kadung jau ginwang, Loi Ying mare, San Pawlu sara ninghtawng hta nga lai wa nna ya, hpyen majan a majaw, Panghkak jau aseng Loi Je, Seng Ja Asikem kaw shanu nga ai, Jan Madalena kaw lu kaw yawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ari magam gun ni rai nga ai Wa Jau mama sara shanum ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte ari tengman shiga ni hpe tut e shalai ya lu u ga, hkyi hpyi ya dat ai. Ya ten hta Myitkyina Jau Ginwang Yuzna Lawk 10 kaw shanu nga ai Aninghkawm Ita Banmun hte Duhkahtawng kaw shanu nga ai Agu Hkawm Pawlu Zau Nan yan nau ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, lai wa sai shataman 10 hta lung wa ai shaloi, hkamja lam nau n nga hpe mu mada ai majaw, ngai kaning kanam grai myit dum nga nngai. Hpung lai n nga ai majaw mung, shiga n na lu ai. Aning Banmun hte Agu Zau Nan yan nau lani hte lani grau grau ngwipyaw hkam kaja wa u ga, ja ja akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang Shadau mare Lawk 1 kaw shanu nga nna ya ten, Miwa mung, Lungchawn Jau Ginwang Husa Myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dai ning tup na shaning hta ru yak ai rai tim, Wa Karai Kasang bawsi makawp maga ya ai shingnip npu hta sak hkrung hkawm sa lu ai majaw, Karai Wa hpe nachying wa chyeju dum ai, matut nna mung, ndai shaning ting hta rai tim, ngwipyaw hkam kaja ai hte myi mang yaw shada ai lam ni shagu hta awng dang lu u ga matu, ja ja akyu hpyi let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Htai Shang kaw du taw nga ai Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe chyeju dum shakawn ai, anhte shiga madat ai ni hpe shani shagu na aten man man shiga hpe shapoi ya nga ai, Ari Lik Hkam Wa Jau hte mama sara shanum ni yawng, lai wa sai shaning hta ngwipyaw hte sak hkrung tawt lai lu ai zawn, ndai 2025 ning tup hta mung, galaw gun hpai nga ai magam bungli hta Madu Karai Wa bawsi makawp maga ya u ga matu, dum kyu hpyi ya ai hte, galoi e mung marit myit dum nga ai, Hkalumpa mare kaw shanu nga ai Aning Hpau Yam Roi Mayaw hpe ngai kaning galoi mung myit dum ai hte kyu hpyi ya nga ai lam shakram dat ai mahkawn kumhpa. Mawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Prang Kadung hta rau sha nga lai wa nna ya Nhkawngpa Hpyen Yen kaw du taw nga ai Jangma Nawng Jan, Latnum Rosa Nhkum Nang Mai Lat hte n hkrum ai mung grai na mat sai majaw, grai marit myit dum ai hte, Latnum du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja nga u ga, marit myit dum shakram dat ai hte, Pangwa ginra de ya yang ja gumhpraw tam taw nga ai, Kanau Jangma Hkawn Bawk shi du nga ai shara hta ngwipyaw hkam kaja ai hte ja gumhpraw ni hpe tam la lu u ga, kyin jinghku ni yawng hpe mung madi shadaw karum lu u ga, shi a myi mang yaw shada lam ni mahkra mung awng dang lu u ga, ngai kana du nga ai shara kaw nna akyu hpyi karum dat ya ai let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Dawshi Hkawn Nu, Francisca Jangma Bawk Ja ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Wudang Ntsa ngu ai mahkawn hte shiga madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Wudang hpe shi nan hpai let, Roma hpyen la ni a lapran hta, zingri zingrat hkrum nga ai hte maren, salat mung sai kayau let lui hkrat nga, n di n da hkawm let, gara ni kawng de sa wa nu ai. Gara ni gaw wudang ntsa hta, Madu Yesu shi hpe jan tawn da, jubuk gup hpe mung shi hpe shagup ya, lagaw hte lata ntsa, hpri woi na mung jan tawn da ya sai. Grai nan masen la ai ningri hte, garep ntsa mung galun ya sai, wudang ntsa yawng malai, wudang ntsa hta. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.